Azul ihi fell-awen. Azul. Aql-i seg d ageffur. Aql-i sdaw la tonnelle-agi. Toujours dans mon jardin, bien sûr. Mazal yeɛni ixerbeḍ akk lḥala, mais ur nettɛeṭṭil ara nseggem akk taswiɛt. Ur nettɛeṭṭil ara. Tura yeffeɣ-d yiṭij, donc on va essayer d'organiser. Donc, atan mon ami intime, yeṭṭes rrif ubalun. Ata d les élèves-inu. Les élèves-inu d tiyuzaḍ. Mi ara heddreɣ ad smeḥsisent acu s-d-qqareɣ, acu d-ttmektiɣ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk anda ma tellam. Alors, mmektaɣ-d kan ay atmaten yiwet lḥaǧa. Bɣiɣ ad tt-id-hedreɣ akkagi, ad nwali anda nessaweḍ nekni, xaṭer akken yebɣu yili, akken yebɣu yili, ula d nekni d lɛibad, ahat nif aṭas n yemdanen, nif même la cinquième puissance-nni mondiale n zik ukud nennuɣ akken, ṭṭahir nessufeɣ-itt-id. Aha neṭṭef-as kra imekwan akken aṭas, ur nerra ddehn-nsen ar ɣur-s. Mi nekk ad wen-t-id-iniɣ. Xaṭer kunwi tuɣalem ccɣel n win akken itettun. Win akken itettun, win akken itettun ay atmaten, aṭas n leḥwayeǧ ara yettu. D'ailleurs, yella yiwen itettu, iruḥ ar ṭṭbib. Iruḥ ar ṭṭbib, yenna-yas ṭṭbib, yenna-yas: "Bɣiɣ ad ẓreɣ ma tzemreḍ ad yi-teswaniḍ." Yenna-yas: "J'oublie vite, tettuɣ kullec." Yenna-yas: "Cukkteɣ ulac wi itettun i ddunit am nekk." Acu s-yenna ṭṭbib-nni? Ahaw kan ma d-tafem. Yenna-yas: "Xelleṣ-iyi uqbel ad tettuḍ, ih." C'est-à-dire, uqbel ad ikumaṣi les soins, uqbel ad s-d-ixdem l'ordonnance, yenna-yas: "Awi-d tura, xelleṣ-iyi, maca ad tettuḍ." Xaṭer yezmer ad yettu. Sini xelṣeɣ-k, netta d lekdeb, ur t-ixelleṣ ara, ad nnaɣen. Yenna-yas: "Xelleṣ-iyi, ihi." Yenna-yas ṭṭbib-nni, yenna-yas: "Xelleṣ-iyi uqbel ad tettuḍ, ihi." Tagi d yiwet. Tis snat, d yiwet kan akka teqsiḍt tamectiṭuḥt. Yella yiwen wergaz, netta d tmeṭṭut-is, ur ihedder ara akk. Ur ihedder ara akk. Mbeɛd iruḥ netta d tmeṭṭut-is ad ẓren yiwen upsikuluг. Bac ad d-afen acuɣer argaz-agi yeguma ad yenṭeq, yugi ad yehder. Mbeɛd yenna-yas i tmeṭṭut-nni-ines, yenna-yas: "Est-ce que tu permets poser kra les questions?" Yenna-yas: "Bien sûr." Dɣa yenna-yas: "Mi tluleḍ, ad txeddmeḍ?" Tenna-yas: "En 58." Yenna-yas: "Acu txeddmeḍ i ddunit?" Tenna-yas: "Ixeddem d amaṣut." "Tesɛiḍ kra n yimeddukal?" Tenna-yas: "Ur yesɛi ara, yezga deg uxxam." Dɣa yenna-yas ṭṭbib-nni, yenna-yas: "Arǧu a madame. A teqqareḍ argaz-iw ur ihedder ara akk. Atan ad tettwaliḍ d acu d-tenniḍ kemmini." Tenna-yas: "A ṭṭbib, ma deg yiḍ mi ara yeṭṭes ihedder. Di targit ihedder." Tenna-yas: "D'ailleurs, tettdiranji-yi." Yenna-yas: "A madame, bien sûr, la preuve, atan, ur s-teǧǧiḍ ara même pas ad ihedder. Ad s-tpoziḍ les questions, ad tt-répondreḍ kemmini. Eǧǧ-as ad ihedder, ur ihedder ara deg yiḍ. Ad kem-yeǧǧ ad teṭṭseḍ." Hata. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten, ma ulac uɣilif. Cfiɣ-d nekkini ciṭuḥ les années 85, Fransa. Les grandes salles-agi akk, ama d Zénith, ama d, enfin, tous les Bataclan, akk les, Acu nesɛa akk la salle-nni n taɣid akka, les grandes salles anda ttɣennin akk les chanteurs, cfiɣ-d zik-nni, kra yettɣenni Enrico Macias, kra yettɣenni Demis Roussos, yettɣenni Jacques Brel, yettɣenni Mike Brant, yettɣenni Céline Dion, tettɣenni Dalida, Joe Dassin, Mireille Mathieu, Edith Piaf, sidi, La Cabane des Pêcheurs. Yeḥya-k Rebbi, akken qqaren. Awen-d-iniɣ, ad teẓrem belli Leqbayel ziɣen takit. Yeɛni, llan wid ad d-ddreɣ ur ten-ḥemmleɣ ara. Parce que ur méritin ara les salles-agi ad ɣennin deg-sent. Mais ilaq ad teẓrem belli d Leqbayel i ten-yessawḍen bac ad ɣennin di les salles-agi. Wwḍ armi Takfarinas yettɣenni i Zénith. Rabeḥ Ɛaṣma yettɣenni i Zénith. Ɛellawa yettɣenni i Zénith. Wamag Bataclan-agi akk, les petites salles-agi, ulac. Meḥsub ɛeddan-asent. Mais ilaq ad ẓren belli xas akka ttɣennin, xas ur nḥemmel ara, ttɣennin s teqbaylit, lameɛna d Leqbayel i ten-yessawḍen armi remplacin wigi wen-d-ḥkiɣ akk, ama d Jacques Brel, ama d Mike Brant, ama d les grands chanteurs-nni yettaṭṭafen les salles-agi n Zénith irkul. Meɛtub Lwennas, yeṭṭef Zénith. Ḥasan Aḥras, Ɛellawa, Takfarinas, Lewnis Ayt Mengellat, Zeddak Lmulud, Crif Ḥamani, Uleḥlu, smeḥt-iyi, Uleḥlu, teẓram amek. Aṭas, aṭas les chanteurs kabyles, ass-agi, icba Rebbi, lukan mačči d Leqbayel, ass-agi i yettɣennin deg-sent, les salles-agi ad ɣelqent. Ulac akk Iṛumyen-nni akk. Ulac. Ad txeẓẓreɣ akk ad sleɣ i yiwen Uṛumi yeṭṭef Zénith neɣ yeṭṭef Bataclan-agi, ulac. Ad Leqbayel akk. Aziɣ newɛer a win. Anwar. Lhar newɛer. Justement, ttxemmimeɣ, qqareɣ-as amek. Kini cfiɣ-d zik-nni, jamais ad tesleḍ un Kabyle. Sliman Ɛazem, uca ilallah, di leqhawi kan, lqahwa ar tayeḍ. Ass-agi, les chanteurs-nneɣ, Lḥesnawi ahat nekk ur ẓriɣ ara, jamais yeṭṭef Zénith. Zerruq Ɛellawa neɣ wayeḍ neɣ wayeḍ, jamais ɣennan akk di Zénith-agi. C'était réservé i Iṛumyen-nni-nsen kan akkelli. Aba ass-agi d Leqbayel i yeṭṭfen les salles-agi. Asteɛṛfeɣ yes-wen a Leqbayel. Mais je me demande, a Ḥasan Aḥris, a Ɛellawa, a Takfarinas, ilaq ad tecbum Lwennas Meɛtub. Ayt Mengellat diɣen. Ilaq ad tecbum Lwennas Meɛtub. Ilaq ad teẓrem belli d Leqbayel i ken-yessawḍen ar wannect-agi. D Leqbayel i ken-yessawḍen, d taqbaylit-nni tettɣennim akken i ken-yessawḍen, tekksem amkan. Tekksem amkan. Des grands chanteurs français, neɣ teṭṭfem amkan, mačči tekksem-asen amkan. Teṭṭfem amkan-nsen. Teṭṭfem amkan n Enrico Macias-agi, teṭṭfem amkan n wigi wen-d-nniɣ akk les chanteurs-agi français, n Joe Dassin, n wayeḍ, n wayeḍ, n wayeḍ. Aṭas les chanteurs français i yettaṭṭafen Zénith-agi, i yettaṭṭafen les grandes salles di Paris, di Fransa. Ass-agi d Leqbayel akk i yettaṭṭafen les grandes salles-agi. J'aimerais bien, Ḥasan Aḥris, ad tfehmeḍ ciṭuḥ taqbaylit. J'aimerais bien, Takfarinas, ad tfehmeḍ ciṭuḥ taqbaylit. J'aimerais bien ad tecbum Lmulud Zeddak, ad tecbum Meɛtub Lwennas, a Ɛellawa, a Ɛeṣma, a d taqbaylit i ken-yessawḍen ar wannect-agi. Mačči d kečč i yessawḍen iman-ik ad teṭṭfeḍ Zénith. Ad Leqbayel i k-yessaweḍ d taqbaylit, mačči d Leqbayel, d taqbaylit i k-yessawḍen ar wannect-agi. Ur ttruḥun ara Iṛumyen ad k-ferǧen. Ur ttruḥun ara Izzayriyen ad k-ferǧen. Ur ttruḥun ara Waɛraben neɣ inselmen ad k-ferǧen. Inselmen, d'ailleurs, d leḥram ad tɣenniḍ. Uɣalet-d ar ubrid-a. A Lewnis Ayt Mengellat, d Leqbayel i k-yessawḍen akka telliḍ. Tɣunzaḍ drapeau umaziɣ. Acḥal i k-ḥemmleɣ a Lewnis Ayt Mengellat. Ad leɛmer-iw keččini. Ad tettkukrum akk. Ad tettagadem akk. Acu ken-yuɣen akka? Voilà, ay atmaten, bɣiɣ kan ad xedmeɣ une petite étincelle akkagi. I wigad ifennanen-agi yettaṭṭafen akk d ayennat-agi, belli mačči d Lezzayer i ken-yessawḍen akka ar wannect-a, neɣ d l'ambassade de Lyon, ma iruḥ ad iferreǧ tameɣra n Ḥasan Aḥris, neɣ d wihin, neɣ d tihin. Non, contraire, ruḥen-d ad ččen, ad dragin. Ma yella wacu ara ččen. Ccɣel n wuccanen, zgan lluẓen. Wagi d aɛrab d'ailleurs, ma yelluẓ yečča-k, ma yerwa yečča-k. Donc a Leqbayel, akit ciṭuḥ, akit. Axaṭer ilaq ad teẓrem belli Sliman Ɛazem akk i d-tukim, ilaq ad s-tebɛem abrid-is. D taqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ i ṣṣut-agi ugeffur. Ackit. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ad ken-ǧǧeɣ diɣ s uyaziḍ-agi i ḥemmlen akka. S tyaziḍt-agi. Tezga rrif-i, atta. Mi d-wwḍeɣ kan ad teṭṭef akersi. Lɛad ad as-tiniḍ am akken qqimeɣ d Muḥend n Saɛid, neɣ Muḥend Waɛli, neɣ Ɛmer n At Belqasem. Hata. Ad teṭṭef akersi, wa yettxezzar ad teqqim. Lukan Pipuc-agi-inu. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Voilà. Amek akken i tura ara kupiɣ. Bye bye, aytmaten.